Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie caux mienh muoz-doic yiem naaiv bung yaac yietc zungv longx nyei. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv zaang mbuo oix hoqc taux 144000 dauh, mv fai aeqv, 144000 dauh I^saa^laa^en Mienh. Naaiv se yiem Laauc Yaangh da'cietv zaang da'yietv mingh taux 17 yiemc. Laauc Yaangh da'cietv zaang da'yietv mingh taux 17 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih liuz, mbuo juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor mbuox mbuo oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Nqa'haav yie buatc biei dauh fin-mienh souv jienv ndau-beih nyei biei bung gorqv, hatc jienv biei bung nyei nziaaux, weic maiv bun nziaaux buonc ndau-beih fai koiv fai haaix diuh ndiangx. Yie aengx buatc ganh maaih dauh fin-mienh yiem dong bung cuotv daaih yaac dorh jienv ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei yienx. Ninh longc qiex hlo nyei heuc dongh Tin-Hungh bun lingc zoux waaic ndau-beih caux koiv wuov deix biei dauh fin-mienh. Ninh gorngv, Maiv dungx gaengh zoux waaic ndau-beih caux koiv caux ndiangx. Zuov yie mbuo nqaapv jienv yienx yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei bou nyei biorngh. Yie yaac haiz gorngv duqv nqaapv yienx wuov deix mienh nyei sou mouc. Fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh yietc zungv maaih 144000 dauh duqv nqaapv yienx. Yu^ndaa Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Lu^mben Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Gaatc Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Aa^se Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Napv^taa^li Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Maa^natv^se Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Si^me^on Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Lewi Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Itc^saa^kaa Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Se^mbu^lun Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Yosepv Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Mben^yaa^min Fingx maaih 12000 dauh duqv nqaapv yienx. Naaiv deix sic jiex liuz, yie mangc ziouc buatc mienh camv haic, maiv maaih haaix dauh haih saauv duqv zienx. Ninh mbuo yiem maanc guoqv, maanc fingx, maanc nyungc mienh, maanc nyungc waac daaih souv jienv hungh weic caux ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien. Ninh mbuo zuqv jienv lui-ndaauh-baeqc buoz nanv jienv daauh-normh, yaac heuc qiex mbui nyei gorngv, Njoux en yiem yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zueiz jienv hungh weic wuov dauh, caux naaiv dauh ba'gi yungh dorn daaih. Yietc zuangx fin-mienh souv weih gormx hungh weic caux mienh gox caux wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv, yaac puoqv njiec ndau baaix Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Aamen. Ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo nyei Tin-Hungh yietc liuz maaih njang-laangc, maaih cong-mengh, maaih mengh hoc, maaih lingc, maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Wuov deix mienh gox maaih dauh naaic yie, Zuqv jienv lui-ndaauh baeqc naaiv deix mienh se haaix dauh? Ninh mbuo yiem haaix daaih? Yie dau, Domh Gorx aah! Meih hiuv nyei. Ninh ziouc mbuox yie, Naaiv deix mienh se yiem wuov nzunc nyei domh naanc zingh cuotv daaih. Ninh mbuo longc wuov dauh ba'gi yungh dorn nyei nziaamv nzox ninh mbuo nyei domh lui-ndaauv baeqc daaih. Weic naaiv ninh mbuo yiem Tin-Hungh nyei weic nza'hmien. Ziangh hnoi ziangh muonz yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv fu-sux ninh. Zueiz jienv hungh weic wuov dauh oix caux ninh mbuo yiem, beu jienv ninh mbuo. Yiem naaiv mingh ninh mbuo yietc liuz maiv ngorc, yietc liuz maiv nqaatv aqv. Mba'hnoi fai nyutc douz yaac pui maiv zuqc ninh mbuo, weic zuqc yiem hungh weic mbu'ndongx wuov dauh ba'gi yungh dorn oix goux ninh mbuo, hnangv ba'gi yungh nyei ziouv goux ninh nyei ba'gi yungh nor. Ninh yaac oix dorh ninh mbuo mingh taux yungz maengc nyei wuom-zingv. Tin-Hungh yaac oix sortv nqaai ninh mbuo nyei diemv-diemv wuom-mueic. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Yiem Laauc Yaangh 6 zaang wuov mbuo yaac maiv gaengh duqv gorngv taux. Yiem 1 Te^saa^lo^ni^gaa 4 zaang 16 caux 17 yiemc nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo ih zanc doqc naaic deix i yiemc Ging-Sou liuz mbuo aengx gorngv deix ninh nyei eix leiz oc. Aengx gorngv nzunc 1 Te^saa^lo^ni^gaa 4 zaang 16 caux 17 yiemc wuov hnangv naaiv gorngv, Wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih. Maaih qiex hatc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh bieiv nyei qiex, yaac maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh ndaangc. Nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh daaih wuov deix ziouc faaux mingh yiem wuov mbuonx gu'nyuoz buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic mbuo duqv yietc liuz caux Ziouv yiem. Dongh naaiv norm dorngx Ging-Sou gorngv nyei jauv, dongh yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh daic mingh aengx nangh daaih nyei ziangh hoc, aengx caux jienv mbuo maiv gaengh daic nyei wuov deix ziouc duqv mingh buangh Ziouv Yesu yiem wuov mbuonx. Naaiv nzunc se Ziouv Yesu maiv gaengh njiec taux baamh gen mv baac taux gu'nguaaic lungh zipv sienx ninh nyei mienh hnangv. Naaiv se ei jienv ziex dauh hoqc Ging-Sou hlang nyei fin-saeng porv mengh gorngv, dongh daic mingh nangh daaih caux maiv gaengh daic wuov deix yietc zungv duqv gapv jienv gu'nguaaic mbuonx buangh Ziouv Yesu. Dongh wuov norm ziangh hoc yiem lungh ndiev maiv maaih yietc dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv, weic zuqc dauh dauh ziepc zuoqv nyei sienx Ziouv Yesu, dauh dauh ziepc zuoqv nyei zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv wuov deix, Ziouv Yesu siou zunv ninh mbuo yaac zipv ninh mbuo yiem gu'nguaaic mbuonx. Dongh naaiv kang sic yietv jiex liuz ziouc bieqc wuov 7 hnyangx nyei domh naanc zingh. 7 hnyangx nyei domh naanc zingh jiez gorn ziouc maaih wuov deix biei dauh maaz cuotv, se maaz baeqc, maaz siqv, maaz jieqv caux maaz maeng. Weic zuqc Laauc Yaangh 7 zaang 14 yiemc naaiv gorngv taux domh naanc zingh nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo yietv gorngv taux naaiv deix 7 hnyangx nyei domh naanc zingh nor, mbuo yaac horpc zuqc gorngv taux Laauc Yaangh 20 zaang 4 yiemc, dongh Ging-Sou gorngv duqv caux Ziouv Yesu Giduc gunv 1000 hnyangx nyei jauv-louc, weic tengx mbuo bieqc hnyouv gauh longx deix 7 hnyangx domh zeqc naanc nyei jauv. 7 hnyangx domh zeqc naanc nyei jauv jiex liuz ziouc taux Ziouv Yesu njiec lungh ndiev daaih gunv 1000 hnyangx. Dongh Ziouv Yesu gunv lungh ndiev 1000 hnyangx se dongh Ziouv Yesu zorqv Saadaan wuonx jienv ndo haic nyei kuotv 1000 hnyangx nyei ziangh hoc wuov. 1000 hnyangx jiex liuz cingx taux Ziouv Yesu dingc lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz. Dongh naaiv nzunc aqv, baamh gen nyei nyutc zeiv za'gengh jiex za'gengh jomc aqv. Mv baac oix taux wuov deix 1000 hnyangx nor, dongh naaiv deix 7 hnyangx nyei naanc zingh oix cuotv ndaangc. 7 hnyangx nyei naanc zingh jiez gorn cingx daaih cuotv wuov deix biei dauh maaz. Hnangv naaiv dongh Laauc Yaangh 7 zaang se yiem da'luoqc norm caux da'cietv norm yienx mbu'ndongx. Jiez gorn naaiv 7 zaang Ging-Sou gorngv, Yo^han aengx buatc biei dauh fin-mienh souv jienv ndau-beih nyei biei bung gorqv. Liuz ninh mbuo hatc jienv maiv bun nziaaux buonc ndau-beih fai buonc ndiangx fai buonc koiv. Mienh muoz-doic aac, naaiv norm dorngx mbuo hiuv duqv gorngv, taux ziangh hoc Tin-Hungh oix bun nziaaux daaih dingc lungh ndiev nyei zuiz. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh oix goux jienv ninh nyei bou, Tin-Hungh oix beu jienv ninh nyei gong-mienh, maiv bun naaic deix domh nziaaux daaih hoic zuqc ninh nyei gong-mienh. Tin-Hungh ziouc aengx bun daaih ninh nyei fin-mienh daaih heuc qiex hlo nyei mbuox Tin-Hungh paaiv daaih dingc lungh ndiev nyei zuiz wuov deix biei dauh fin-mienh gorngv, maiv dungx gaengh zoux waaic ndau-beih, maiv dungx gaengh zoux waaic koiv, maiv dungx gaengh zoux waaic ndiangx. Mv baac oix zuqc zuiv yie nqaapv jienv yienx wuov deix yietc zungv Tin-Hungh nyei bou nyei biorngh. Liuz Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, I^saa^laa^en Mienh se maaih 12 fingx. Fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh ginv yietc fingx 12,000 dauh daaih yaac nqaapv jienv yienx ninh mbuo nyei biorngh mbiuv jienv. Maaih deix fin-saeng ninh mbuo aengx nuqv taux gorngv, naaiv se dongh Ging-Sou gorngv, ninh mbuo oix zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx gormx lungh ndiev, hnangv yiem Matv^taai 24 zaang 14 yiemc gorngv wuov nor. Weic zuqc Matv^taai 24 zaang 14 yiemc wuov hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx zungv oix zunh buangv lungh ndiev, weic zoux zorng-zengx bun maanc fingx hiuv. Nqa'haav setv mueiz nyei hnoi-nyieqc ziouc taux aqv. Taux wuov zanc Ziouv Yesu nyei wuov deix bou 144,000 dauh mienh ziouc oix hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, ninh mbuo oix zunh kuv fienx gormx lungh ndiev. Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax. Nqa'haav buo hnoi ninh aengx nangh daaih ziouc nzuonx tin-dorngh mingh duqv 2000 lengh hnyangx aqv. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, Ziouv Yesu nyei kuv fienx corc maiv gaengh gormx lungh ndiev. Jiex daaih nyei 2000 lengh hnyangx yaac maaih mienh camv gau zunh jienv Ziouv Yesu nyei kuv fienx mingh. Ziouv Yesu nyei mienh zunh jienv kuv fienx mingh, mienh maanh aengx jaa camv jaa hiaangx jienv mingh. Yiem ih zanc mbuo nyei lungh ndiev mbuo hiuv duqv gorngv ziex norm guoqv duqv haiz Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Yaac maaih ziex norm guoqv maaih sienx Ziouv Yesu nyei mienh camv nyei. Mv baac mbuo yaac hiuv duqv gorngv aengx maaih ziex norm guoqv, ziex norm laangz corc maiv gaengh duqv haiz jiex kuv fienx. Hnangv naaiv mbuo yiem mbuo nyei lungh ndiev nyei ziangh hoc, mbuo yaac oix zuqc longc hnyouv nyei, dongh hnyouv nyei juangc jienv zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Dongh mbuo longc nzengc hnyouv mbuo zunh liuz maiv gormx lungh ndiev, Ziouv Yesu oix paaiv ninh nyei bou tengx jienv zoux ziangx naaiv deix gong. Dongh wuov deix 144000 nyei mienh, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo ninh mbuo se benx Yiutai Mienh fai benx I^saa^laa^en Mienh. Maaih deix fin-saeng porv mengh gorngv, dongh yiem Laauc Yaangh 6 zaang 9 yiemc wuov deix yietc zungv sienx Tin-Hungh zuqc daix daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh. Mv daaih dongh yiem Laauc Yaangh 7 zaang 9 taux 12 yiemc wuov deix m'daaih dongh wuov guanh mienh. Dongh yiem 6 zaang 9 yiemc se kungx gorngv taux ninh mbuo nyei lingh wuonh yiem ziec-dorngh ga'ndiev. Mv baac yiem naaiv 7 zaang 9 taux 12 yiemc se maiv gorngv taux ninh mbuo nyei lingh wuonh, mv baac kungx gorngv taux maaih maanc mienh, maanc fingx, maanc nyungc waac camv haic hnangv. Weic zuqc Ging-Sou ninh ganh maiv gorngv dingc, maiv gorngv mengh nzengc. Hnangv naaiv mbuo hnamv daaih dongh maanc fingx maanc nyungc waac mienh ndongc naaic camv, ninh mbuo yiem wuov deix 7 hnyangx nyei domh naanc zingh nyei ziangh hoc, ndongc haaix zungv maaih camv nyei zuqc daix daic weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Hnangv naaiv mbuo hnamv daaih dongh ninh mbuo nyei wuonh yiem ziec-dorngh ga'ndiev wuov maaih deix corc ndongc haaix yaac benx yiem naaic 7 hnyangx mbu'ndongx zuqc daix daic nyei mienh nyei lingh wuonh aqv. Yaac dongh yiem 7 zaang 9 taux 12 wuov deix mienh ndongc wuov nyei camv. Mbuo sienx gorngv ninh mbuo se yiem wuov deix 7 hnyangx domh naanc zingh nyei ziangh hoc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu daaih nyei mienh. Naaiv 7 zaang jiez gorn Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh bun wuov deix biei dauh mienh daaih dingc lungh ndiev nyei zuiz. Mv baac nqa'haav Tin-Hungh aengx bun dauh fin-mienh heuc ninh mbuo zuov jienv, zuov ninh longc Tin-Hungh nyei yienx nqaapv nzoih wuov deix bou fai wuov deix Tin-Hungh nyei gong-mienh nyei biorngh, ninh mbuo cingx daaih haih bun nziaaux buonc duqv lungh ndiev. Mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh benx gamh nziex haic nyei jauv. Se gorngv wuov deix fin-mienh yietv bungx nqoi nor, mbuo mv hiuv duqv gorngv lungh ndiev buangh haaix nyungc heiv sic ndongc haaix kouv aqv. Maiv gunv ih zanc maiv gaengh taux naaic norm ziangh hoc, mv baac lungh ndiev maaih deix dorngx, lungh ndiev maaih deix ndau za'gengh zuqc nziaaux buonc hlo haic, kouv haic, gamh nziex haic. Se gorngv domh nziaaux mingh wuov diuh jauv nor, ndiangx yaac nziaaux wuotv nauv nzengc, biauv yaac buonc mbaang caeqv waaic nzengc. Maaih deix ziex dorh nziaaux yaac buonc domh koiv nyei wuom daaih yiemx laangz yiemx mungv. Hnangv naaic ziouc hoic lungh ndiev mienh cuotv sic camv gau, hoic lungh ndiev mienh ngorc hnaangx, hoic lungh ndiev mienh butv baengc, hoic lungh ndiev mienh zuqc daic za'gengh gamh nziex haic. Hnangv naaiv ziex nzunc mbuo cingx daaih oix zuqc jangx jienv Ging-Sou donv mbuo nyei waac, Ging-Sou kuinx mbuo nyei waac. Mbuo oix zuqc sienx wuonv Ziouv Yesu, mbuo oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo buangh ciouv buangh aqc nyei jauv ndongc haaix yaac baac, mbuo oix zuqc sienx wuonv Ziouv Yesu, maiv dungx tuix bouc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo yaac maiv sienx longx. Mbuo bangc Ziouv Yesu, mbuo yaac maiv bangc longx. Mbuo benx longc nzuih sienx Ziouv Yesu, mv baac mbuo nyei hnyouv mbuo maiv sienx. Mbuo nyei seix maiv gaengh jiex mbuo ziouc bieqc taux naaic 7 hnyangx nyei domh naanc zingh nor, mbuo za'gengh gamh nziex gau, maiv maaih dorngx kaux aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun domh nziaaux buonc lungh ndiev, kungx-kungx domh nziaaux hnangv nor, zungv kouv jiex ndaangc aqv, zungv baamh mienh maiv maaih dorngx kaux aqv. Mv baac aengx maaih ziex nyungc baamh mienh zoux daaih nyei ga'naaiv yaac domh nziaaux buonc aengx haih weic naaic daaih hoic mbuo. Nyungc zeiv se dongh naaiv. Yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex norm deic-bung, ninh mbuo zuqc mbenc domh yunh, mbenc mborqv jaax nyei congx, mbenc mborqv jaax nyei domh yunh, mbenc mborqv jaax nyei cie-ndau, mbenc mborqv jaax nyei cie-ndaix. Se gorngv yietv mbenc taux naaic deix mborqv jaax nyei jaa-sic nor, ninh mbuo oix zuqc gomv biauv hlo gau, oix zuqc gomv biauv hlang gau, dongh ninh mbuo mbenc ziex nyungc mborqv jaax nyei jaa-muotc nyei ziangh hoc. Ninh mbuo oix zuqc longc ziex nyungc ciouv haic doqc haic nyei ndie daaih zoux naaic deix mborqv jaax nyei domh yunh. Se gorngv mbuo nyei domh nziaaux yietv buonc zuqc wuom bieqc naaic deix biauv fai buonc zuqc naaic deix biauv mbaang nor, naaic deix biauv yaac haih mbeux, naaic deix biauv yaac haih njopc douz daaih, aengx haih benx da'sioux daaih hoic mienh butv baengc, hoic mienh daic. Mv baac se gorngv doix zuqc maiv njopc douz nor, Nziaaux buonc wuom bieqc taux wuov, wuom yaac haih dorh jienv naaic deix ndie mingh laengc mienh yiem wuov norm deic-bung yiem fatv nyei mienh. Maaih deix yaac nziaaux buonc biauv mbaang daaih, nziaaux ziouc dorh jienv naaic deix ndie nyei qiex mingh jangv gau hoic lungh ndiev mienh aqv. Se gorngv mbuo maiv bangc Ziouv Yesu, mbuo maiv kaux Tin-Hungh nor, taux wuov mbuo ziouc maiv maaih dorngx kaux, zuqc diev kouv taux daic. Daic mingh taux ziangh hoc Ziouv Yesu aengx bun nangh daaih zuqc dingc zuiz. Mv baac se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo sienx wuonv Ziouv Yesu nor, maiv gunv mbuo zungv zuqc naaic deix ga'naaiv hoic mbuo daic, mv baac mbuo nyei sin zuqc daic hnangv, mbuo nyei lingh wuonh zungv duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei lungh ndiev mbuo yaac maiv hiuv duqv gorngv haaix zanc jomc. Mbuo nyei hnoi-nyieqc mbuo maiv hiuv duqv haaix zanc jiex. Mbuo kungx-kungx hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv gitv lungh ndiev se benx nqa'haav laai wuov gitv lungh ndiev aqv. Hnangv naaiv cingx daaih mbuo jaa oix zuqc ging hnyouv, jaa oix zuqc meih orn yie nyei hnyouv, yie yaac oix zuqc orn meih nyei hnyouv, tengx mbuo lomh nzoih haih jorm hnyouv nyei sienx wuonv Tin-Hungh, maiv dungx tuix bouc. Se gorngv doix zuqc haaix zanc Ziouv Yesu bun daic mingh wuov deix mienh nangh daaih nor, mbuo ziouc duqv caux jienv ninh mbuo yietc jauv mingh buangh Ziouv Yesu yiem wuov mbuonx gu'nguaaic aqv. Mbuo ziouc maiv zuqc buangh wuov deix 7 hnyangx nyei domh naanc zingh nyei kouv naanc, maiv zuqc buangh wuov deix 7 hnyangx nyei domh naanc zingh gamh nziex haic nyei jauv. Dongh wuov deix 144000 mienh, dongh Tin-Hungh nyei fin-mienh nqaapv jienv yienx ninh mbuo nyei biorngh wuov deix. Maaih deix fin-saeng gorngv Tin-Hungh nqaapv jienv yienx ninh mbuo nyei biorngh aqv. Tin-Hungh oix ziux goux ninh mbuo maiv maaih haaix nyungc kouv nyei jauv haih hoic duqv zuqc ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv Tin-Hungh oix goux ninh mbuo hnangv Tin-Hungh goux Ndaa^ni^en caux ninh nyei buo dauh doic, Sathlakv, Mesakv caux Aa^mbetc^ne^go wuov nor. Weic zuqc Ging-Sou maiv gorngv muonc ndongc haaix, weic naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix goux longx ninh nyei mienh hnangv naaic nor yaac duqv. Tin-Hungh oix goux jienv ninh mbuo, maiv bun haaix nyungc haih hoic duqv zuqc ninh mbuo nyei orv sin yaac duqv nyei. Mv baac se gorngv Tin-Hungh maiv hnangv naaic nor goux ninh mbuo nyei orv sin, mv baac Tin-Hungh zungv oix goux longx ninh mbuo nyei lingh wuonh. Ninh mbuo nyei lingh wuonh nor, za'gengh maiv maaih haaix nyungc haih hoic duqv zuqc ninh mbuo aqv, weic zuqc Tin-Hungh ganh goux longx-longx nyei, maiv maaih haaix dauh maaih lingc haih hoic duqv zuqc ninh mbuo. Ging-Sou gorngv wuov deix mienh ndongc wuov nyei camv naaic, ninh mbuo yiem wuov domh naanc zingh nyei ziangh hoc cuotv daaih, ninh mbuo duqv Ziouv Yesu nyei nziaamv tengx ninh mbuo nzox nzengc ninh mbuo nyei lui-houx, ninh mbuo ziouc benx cing-nzengc daaih nyei mienh. Naaiv mbuo yaac daaih hiuv duqv gorngv hnangv mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, zinh ndaangc mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo zoux ziex nyungc zuiz doix-dekc Tin-Hungh, haaix nyungc waaic, haaix nyungc laih hlopv, mbuo mingh zoux wuov nyungc. Mv baac mbuo yie hiuv duqv Ziouv Yesu dongh haaix dauh liuz nor, mbuo ziouc goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ziouc guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Ziouv Yesu ziouc longc ninh nyei buoz-nziaamv zorqv mbuo nzaaux liuz, mbuo benx cing-nzengc mienh daaih aqv. Ging-Sou yaac gorngv dongh naaic deix mienh ndongc naaic nyei camv, ninh mbuo duqv yiem Tin-Hungh nyei weic nyei nza'hmien. Eix leiz se ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem aqv. Ninh mbuo za'gengh njien-youh orn-lorqc haic. Ninh mbuo haaix zanc yaac yiem wuov fu-sux Tin-Hungh, baaix Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh hnangv. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem lungh ndiev nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv nyei maaih deix mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo maiv maaih hnyouv ceng Tin-Hungh, maiv maaih hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo nyei lingh wuonh maiv gaengh hlo, weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh longx. Mv baac da'faanh za'gengh duqv zien zoic yungz daaih nyei mienh, da'faanh za'gengh ziepc zuoqv sienx longx Tin-Hungh nyei mienh nor, haih duqv mienh muoz-doic gapv jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, za'gengh njien-youh orn-lorqc haic. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, maiv gunv mbuo gapv zunv buoqc zaangc nyei ziangh hoc mbuo haiz njien-youh orn-lorqc haic, mv baac maiv maaih dorngx haih beiv duqv taux yiem tin-dorngh guoqv juangc jienv baaux nzung, fu-sux Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, maiv maaih haaix nyungc ndongc wuov nyei njien-youh orn-lorqc aqv. Ging-Sou yaac maiv daan gorngv mbuoqc naaic hnangv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv, ninh mbuo yiem Tin-Hungh nyei weic, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem wuov nyutc douz yaac pui maiv zuqc ninh mbuo, nyutc douz yaac maiv buov ninh mbuo aqv. Mienh muoz-doic aac, nyutc douz pui mbuo, nyutc douz buov mbuo. Maaih diuc jauv yaac beiv taux mbuo yiem lungh ndiev mbuo m'daaih buangh ziex nyungc kouv, mbuo buangh ziex nyungc naanc zingh, buangh ziex nyungc jauv daaih hoic mbuo. Aengx maaih nyungc jauv nor, nyutc yaac za'gengh hoic mbuo nyei orv sin camv haic. Nyutc douz pui, nyutc douz buov se haih hoic mbuo butv baengc yaac haih zoux bun mbuo gox siepv. Se gorngv mbuo gox siepv jienv mingh nor, mbuo nyei maengc yaac nangv jienv mingh aqv. Mbuo kungx-kungx beiv taux mangc mbuo ganh zuqc nyutc pui nyei mienh, aengx mbuo aengx beiv taux dongh wuov ninh mbuo butv zoih nyei mienh maiv zuqc nyutc pui, ninh mbuo baiv poux maaic ga'naaiv nyei mienh hnangv njien-youh nyei nor. Maaih camv nyei ninh mbuo zungv gox mbuo ziepc lengh hnyangx mv baac buatc ninh corc gauh lunx mbuo. Se weic zuqc ninh mbuo maiv zuqc nyutc pui, ninh mbuo maiv zuqc nyutc douz buov ninh mbuo. Ging-Sou yaac gorngv, ba'gi yungh dorn oix dorh ninh mbuo, ba'gi yungh dorn oix goux ninh mbuo, ba'gi yungh dorn dorh jienv ninh mbuo hnangv goux ba'gi yungh nyei ziouv dorh ninh mbuo mingh taux ziangh maengc nyei wuom-zingv. Tin-Hungh yaac oix tengx ninh mbuo sortv nqaai ninh mbuo nyei diemv diemv wuom-mueic. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc nor, maaih ziex dorh mbuo duqv Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Maaih ziex dorh mbuo duqv Ziouv Yesu nyei njien-youh daaih yiem mbuo nyei hnyouv goux mbuo nyei maengc hnangv. Mv baac se gorngv mbuo maiv duqv Ziouv Yesu nyei njien-youh orn-lorqc daaih tengx mbuo nor, mbuo hnamv taux mbuo nyei seix zaangc mangc gaax, maaih ziex nyungc mbuo za'gengh nzauh maiv zienx, mbuo za'gengh hnamv maiv tong aqv. Se gorngv mbuo ei jienv mbuo nyei seix zaangc nyei jauv hnamv hnangv, mbuo maiv duqv Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv nor, mbuo hnamv daaih meih yaac fih hnangv, yie yaac fih hnangv, mbuo hnoi-hnoi zungv oix zuqc liouc jienv wuom-mueic yiem. Mbuo hnoi-hnoi wuom-mueic zungv cuotv jienv yiem. Mv baac Ging-Sou laengz jienv waac bun ninh mbuo gorngv, taux wuov norm ziangh hoc, Tin-Hungh ziouc oix sortv nqaai ninh mbuo nyei diemv diemv wuom-mueic. Mienh muoz-doic aac, gauh longx gauh njien-youh jiex naaic maiv maaih aqv. Mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc, mbuo benx mienh jomc mienh, mbuo benx kouv nyei mienh, mbuo haiz hnangv gaax mbuo maaih nyaanh camv nyei, mbuo butv zoih nyei nor, mbuo ziouc njien-youh orn-lorqc gauh hnoi-hnoi a'hneiv haic aqv nor. Mv baac mbuo yaac hiuv duqv gorngv lungh ndiev maaih ziex dorh butv zoih mienh, ninh mbuo ganh hoic ninh mbuo nyei maengc, laaix ninh mbuo nzauh, laaix ninh mbuo maiv lamh hnamv dorngx, laaix ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx, ninh mbuo ziouc zoux ninh mbuo ganh daic, hoic ninh mbuo ganh daic. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih gorngv, yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc nor, maiv gunv mbuo ndongc haaix jomc nyei mienh, mv fai maiv gunv ndongc haaix butv zoih nyei mienh, yaac maaih nzauh maaih kouv naanc fih hnangv nyei. Hnangv naaiv cingx daaih Ging-Sou haaix zanc yaac njaaux mbuo, Ging-Sou haaix zanc yaac donv mbuo, heuc mbuo oix duqv zien njien-youh orn-lorqc, mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh, mbuo cingx daaih haih duqv zien nyei njien-youh orn-lorqc hnangv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, dongh mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei mienh, tov meih mbuo dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac laanh orn laanh nyei hnyouv tengx mbuo lomh nzoih sienx wuonv Tin-Hungh. Nqa'haav maiv gunv buangh haaix nyungc sic ndongc haaix kouv, mv baac mbuo duqv yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz, Ziouv Yesu goux jienv mbuo duqv njien-youh orn-lorqc nyei yiem. Yaac oix tov mbuox maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic fih hnangv nyei. Dongh meih mbuo haiz liuz naaiv deix waac, meih mbuo yaac mv gaengh sienx Ziouv Yesu nor, tov meih mbuo hnamv longx nyei goiv hnyouv caux jienv yie mbuo sienx aqv oc. Sienx daaih meih mbuo yaac fih hnangv nyei ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, nqa'haav yaac maiv zuqc gamh nziex buangh haaix nyungc gamh nziex nyei jauv, ndortv naanc nyei jauv aqv. Baengh orn nyei yiem, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Sienx lorz.